Mwaramutse, hari umuntu yashyize comment yarazi iminsi ine sinayishuye ariko ndabona baramwisha abandi, yavuze ati urakoze cyane muvyeyi, hama nashaka ndakubaze ufise pasiporo n'amahera nka 7000 ntiwogenda Belgique? En fait ngiye ku muri makeyi kugenda Belgique, France, Australia, Canada si amafaranga gusa, ahubwo ikintu kigoye ni visa. Ufise visa ibihumbi indwi vyo gushikana kw'isi yose. Okay, ushoboye kuronka ingene uronka visa bakayiguha woshika nta hantu ibihumbi indwi gushikana, ayo n'amafaranga bose muze ngo ni menshi mugabo si make umuntu aguhaye visa. Okay, ushoboye gukonvinka leta y'Ububirigi, leta ya Australia, leta ya New Zealand ma visa nta hantu hagendwa n'ibihumbi bishika 5 vy'amadolari, nta hantu hagendwa n'ibihumbi 3 wanashaka urondeye indege izimbutse ibihumbi 3 abahagije. Mugabo ikibazo nukugira ngo baguhe visa. Ico gihe rero n'umuntu abazi politiki ya Belgique gutanga ama visa, je ntayonzi. Mugabo kenshi na kenshi visa de visite barayanka kuritanga kwera bazi ko muca mushaka kugumayo. Ama visa usanga batanga na visa des études kora babona ko ufise garantie warishuye amashure ibintu nk'ivyo, ico gihe nizo zikunze kuboneka. Niho vya bihumbi indwi bica biba bikeye. Okay, hari abantu bavuga ngo abihumbi ndisi makeyi ngo urayasuzuguye. No, ntabwo ndayasuzuguye, nuko visa zo visite batazitanga. Bazitanze je mfise ibihumbi indwi mfise passport ya hano nja mu bigata visa nkeneye, mfise ibihumbi indwi nava meno itwa muri Belgique nkagaruka. Okay, peut-être ndexagere famesse no itwara mugabo nogera nkagaruka. Ndibaza ikibazo rero ni visa des études nayo ikizimba kubera nyene amashure abazimvye na cyane uri umunyamahanga ya ukaca berekana amafaranga azokubeshaho vya bihumbi indwi niho bica bikeha. Muri make ego wogenda mugabo oya ntiwogenda, sinzi ko iyo nyishe ifise sanse kubera visa nigoye kuronka. Ikibazo ni visa, encore une fois ikibazo se amafaranga, bona amafaranga n'ikibazo mugabo ikibazo ni visa, sina amafaranga umuntu ufuma yagona kazo yasubiza, ikibazo nuko baguha visa. Ariko imbere ko nsezera reka nsome comment y'umuntu umwe kugira ngo ndamumvisha impamvu abantu bashaka kugenda. Hari umuntu yaciye avuga ngo none ayo mahera yose uyakoresheje i Burundi ntiyocamo canke yego ushaka kuyakoresha ubundi birashoboka. Aje avuga abantu muri tekatira kweri ngo ibihumbi indwi wobu yakuye he mu gihe ufise apeti yo gusohoka igihugu? Birashoboka ko ari umuntu ariko aramufasha, abantu bafasha famille. Ubundi acavuga kandi ngo ibihumbi indwi dolari uzifise ari zawe atade niririmwo uriko wiyumvira kuja gukora uwundi muntu sha abarundi wapi kweri vuba bakoronderere umukoce dararara. En fait yes, je mfise ibihumbi indwi, mfise ibihumbi 200 nkaba ndi Burundi, umuntu akambwira ati reka ndaguhe residence muri Australia muri Canada, mfise ibihumbi 50 vy'amadolari nkaba ndi Burundi, umuntu akambwira ati nguhe residence muri Canada muri Australia mu bihugu bimwe noya no vyakira. Okay, no yamuha. Okay, avantage zo kuja hanze si juste amafaranga mu bihugu bimwe ibihugu biteye imbere reka ndazikubwire ucu usanga zirengeye ibihumbi inshuro 80. Okay, bo dufate ko uri famille, abana bawe bakiga ku buntu ku mashuri meza canke sabuzidi ku buryo usanga leta itanga amafaranga menshi. Abo mashure uzobaze umurundi agiye kwiga mu Bubiligi muri Canada muri Australia amafaranga atanga ku mwaka ni ibihumbi 200. Umva deja ku mashure uba wamaze guscoringa. Mu bihugu vyinshi dufate ko ugwaye ingwara ikomeye isaba operation y'ibihumbi 320 bakuvura ku buntu. Urumva no kuvuga wewe uko mu bitaro bimwe publique bavura ku buntu canke sabuzidi ibihumbi bimwe ni ku buntu. Mbomba burose iyo medical care ikwegereye, uburonse dental care ikwegereye. Reka nirukange nshike kuko iyo washaje ubu retirinze. Abantu bashaje mu bihugu vyinshi baraguha ufaranga duke nubwo butakoze. Baraguha ufaranga dukeye dushobora kuba dushika igihumbi c'amadolari ku mwaka ku kwezi. Ndatwe dukeye kuba igihumbi c'amadolari nishobora gutunga mu bihugu bimwe byo mu bisagara vyo muri Amerika. Nawe cufata ko ico gihumbi ucukizana ukaja kuba mu Burundi ugasaziraho indi myaka 200 kuva kuje 65 kucyo 85. Umva ni igihumbi tamuzi umwaka ibihumbi 12 tamuzi imyaka 200 hari ibihumbi bishika 12 tamuzi 200 ibihumbi birenga amajana 2 uronse juste kubera wari mu cyo gihugu wasaziyeyo.
n'izindi avantage nyinshi cyane nuko kandi ushobora kuronka akazi keza kagize come on so ntumugaye umuntu ibihumbi ndwi usibye ko ntanavyo kujana nkuko nabivuze jewe nkuko ndakubwiye abantu benshi ufise resident uzogenda urabe ukumbura uguguringe canke ubaze ntuzeye abahindi abashinwa baratanga nk'ibihumbi bishika nka 60 je mbana n'umugabo wo muri Bangladesh umengo canke bijya bihugu canke Sri Lanka yarishe ibihumbi 60 aza kwiga master hano intention ko kugira acashobora aronka inzira yo kuhaguma so abashinwa abahindi bashira amafaranga menshi cyane kubera izo zindi avantage zo ku ruhande atari juste ngo ufise amafaranga mu mufuko ntanashizemo n'ivyo bintu vya security ahantu ari safety cewe nka hano sinumva security wompa ngo ndayikabe niyo y'u Burundi sinumva amafaranga wompa so no understand abantu impamvu ni nyinshi ariko avantage ni nyinshi cyane hariho amahigwe bon jewe nashitse no jemva mu family Kenya ahantu ku gatumba ka kure bona nashitse nufise imyaka 30 peut-être n'itanu mu myaka ishika nka 15 nari nshoboye gukora ibintu bitari bike ndamaze kuja mu bihugu bitaharurika ivyo bintu ndi mu Burundi ntivye ntivyari gushoboka kandi nakoresha ubyo amafaranga nakora yiwanje canke bibiri gusa navyo nakoresha amafaranga nivyo company yandihira ibindi nije nijana pour dire que hari amahigo urashaka kuronka opportunité hanze nkuko bavuga the sky is the limit urabona ko n'abakinyi b'abafaransa abakinyi bo muri Afrika nta numwe geraja muri mondial kiretse akini equipe yo mu France kandi gwa karorero nta mukinyi numwe wo muri Afrika araja muri finale ya mondial kiretse umukinyi akinira equipe yo hanze ndagwaye akaroro kari banale ibintu nk'ivyo so no nimo mu critique ibihumbi ndwi malheureusement ibintu ni vyinshi mugabo hanze ni make cyane situ ugiye nko kwintu vyo kwishure ariko birumvikana umuntu yo yatanga